Cov dlim ab cog ntawm tog tsev na txi zoo kawg nkaus li. Hlauv nplawg nra noj tsis yeej na, saib. Teb chaws cog ib tsob xwb tes twb noj tsis yeej na, txi nplawg quas nta ces noj ib yam me ntsis ib yam me ntsis. Paub qhov no qhov kws ob hnub lub peb hlis plaub hlis no kuv laij laij na, kuv xuas lub cav laij rau peb saib, kuv tsom cov khoom has tas cog tau dlaab tsi dlaab tsi na. Tej no muaj tshuaj rau qab, muaj txiv lws cog Hmoob ces Hmoob cog 120 yaam li, cog txhij cog txhua, muaj txhij muaj txhua li na. Dlib tes dlai dlawb vog qab vog tsis taug na mej puas. Sau yog tsob dlib ab taab kuv thaij na, tes no theem nyuag qig zog kws ob hnub suv kuv laij laij na, kuv xuas lub cav laij laij cov teb, peb twb noj peb phaum lawm tab sis khoom thaij li. Qhov no cog zaub ces peb twb noj ob phaum na, ces sab no ces cog zaub qhwv, hab cov nyuag kws qaib taub kws hu av na, taub Meskas. Ces zaub qhwv tub zoo yuav zoo noj hab ces kuj cog ntau ntau yaam lawm. Tes no cog cov txiv lws suav na, peb twb muab dle dle ob peb phaum lawm hab ces nyaj muab dle tag ces rau ob peb tsob taub qab tes noj tsis yeej li. Teb chaws no yog no no lub caij no tes laib muab sau ca, yog zoo li sab qaab teb ces puab cog no ces noj thawm naj thawm xyoo na, ces kov tsis laib yuav tom kab tom khw li. Ces cog hauv av muaj, cog tais los muaj. Ces cov no txiv lws ab, ces nyuag txiv lws ab mib aiv kws ab qhe kws xyawj nqaj nag ncuav nqaj ob tsi qaab kawg nkaus li. Ces nuav ho yog kua txob na, cog hov txob, hov txob hab kua txob na. Ces lub caij ntuj su ces peb cov tsev nyob rau teb chaws no ces muaj cov laug ces puab nyam nyuag cog nyuag ub nyuag no, ces tsis laib yuav tom kab tom khw yeej paab tau yus ntau kawg lawm. Lub 5 hlis txug ncua lub 9 hlis ces noj no xwb tsis laib yuav na. Tsob taub nce nce no wb coj sab Faab Kis qaab teb nraag kws French Guiana lug na, es kws coj ntawm cov kwv tij kws peb moog sib paub puab muab cov noob no koj saib cog cov taub zoo no na. Teb chaws muaj hab kaum tsis tau khoom moog yuav ces wb ho coj nraag lug no ces koj saib txi tau ob peb lub, lub no lub luj kawg nkaus na. Yog ces txi zoo quas zawg haib them. Ces sab no ho cog dlib na, cog dlib, ces cog dlib no xyov dlib dlaab tsi, dlib dlawb loj no xwb tab qaab kawg hab. Ces no cog peb yaam dlib lawm hab. Ces lawv ntug laj kaab ces muaj cov nyuag txiv pos nphuab na, cov nyuag no ces xyoo no tsis tshua zoo, kuv tseb no tseb ub zoo li ces peb tub noj tsis yeej na. Me nyuam los tub tsis kaam noj li hab, thaum yuav taj laj ces puab ho yuav tab sis muaj ces puab ho noj tsis txhua lawm, tsis noj hab no yom. Tim lub kaum vaaj ces ob tug ho muab thaiv cog nyuag dlib hab pob kws. Ho cov nyuag maab no maab qus xwb, naj xyoo tuaj kuv cov no qaab qaab li hab, kuv peb tub noj peb phaum lawm hab. Ces koj saib cog nyuag dlib nce phab ntsa txi zoo quas zawg na. Noj tsis yeej ces nws nyob nws no hab. Cog peb tsob pob kws ces tau saib ncu peb lub neej nyob ntuj qub qaab na. Pob kws sab kawg sab tshaaj yug li, peb tub noj ib ob zag hab tub cov mov kuj tau noj ob peb zag hab. Koj saib dlib hab taum, cov no yog taum, taum tub noj peb phaum lawm hab. Ces dlib koj saib txi nplawg nta ne, no ces noj tsis yeej ne. Lub kwv dlawb vog pem tej na, noj tsis yeej li. Yam zoo nkauj kawg tawg paaj zuj zawg, muaj txhua tsav txhua yaam lauj. Ces nyob tsev tes naj nub sawv ntxuv tsaus ntuj tuaj ncig tej no ces txaus saib lawm na. Dlib nce ntseeg ces koj saib, cov nyob huv los txi nplawg quas nta, cov no los txi no noj tsis yeej li. Tsis laib mus yuav tag no ces paab kawg li. Tsob no saib mej puas paub yog dab tsi lawm. Caj hab zoo li no lawm. Tsob no ib co nyuag taub ab na, taub ab thaum kuv tus ib yam phooj ywg Muaj Xyooj muab rau kuv mas noj ab ab hab, tab sis caag tau ob xyoo no yog li caag tsis ab na, txi tej lub nyuag tsis tshua luj, luaj nuav xwb na, luaj nuav xwb, kuv thaum nws yuav muab rau kuv nws coj tuaj wb noj ub ab qhe qaab kawg tab sis cas cov no cas lawv tsis ab na tab sis li cas los yeej qaab kawg. Tim nplawb das cov ub cov nuav tej ces koj ua cov qab mas tsis tau aav seem ces cog tes yeej txi noj. Tso nuav dlib puj ntxoog na, cov noob nuav coj tim, ib muag coj tim qaab teb lug lawm puas yog? Coj tim Fab Kis qaab teb na, tais tiaj hab. Peb mus yuav tim, lub teb chaws tsi ne? Tim teb chaws dab tsi ne, lub kws peb moog ib nyuag plag na yom? Teb chaws peb moog no yog teb chaws dab tsi ne? Nov qab npe lawm. Peb moog ib ntsis tim Brazil. Brazil na. Yuav noob tim teb chaws Brazil na. Ub, cov nuav dlib puj ntxoog na. Tes nuav yog taum pauv na, tab zoo kawg cas saib puas tau noj. Ib muab cog txhua cog txhua li. Tso no txiv dluaj ob hnub thaum wb yuav tseem me ais hab nws nyob tim khw tes tub txi tau peb lub peb coj cog no muaj ob lub sav tau noj hab leb qaab kawg. Cas saib lwm xyoo puas txi os. Ces dlib los ub cog ub rau no koj saib mas luj mus no. Haib. Tes zaj no los muab cog taum tes tub noj peb phaum lawm hab na. Tim ntug laj kaab los cog taum xwb. Cov maab kws taab kuv thaij peb noj noj ntsis kuv laug tes tseeb no hauv tsob txi no, tseeb no txi tuab heev, xyoo no tawg paj heev kuv xav yog ua cas xyoo no cas tsis txi li na, qaab os tsob no. Tseeb no kuv tub thaij thaij tsob no qaab kawg, cog tau zoo heev. Cov tsag av no tes kas mas kas Meskas mas puab cog paj zoo nkauj xwb os, peb cog khoom noj nkaus xwb na. Cog cov kws koob ncauj xwb no mas. Ua tsob nroj na, tsob rog rog nroj rog peb nroj rog los tsis. Tsob nuav mas sawv nqa qab mas qab tag tag puab yawm. Thaum kws hlaav tam sim tseem zoo noj tsob nuav, koj tua qab koj muab cov coj dle ob peb lub ntsis ib co ntsis pov huv tes cug tshuaj tsuag qab no qab tag tag qab kua heev na. Peb noj taag le. Koj saib nuav cog ntawm qhov rooj xwb na, cog cov nyuag taig nuav, kav li cog paaj cog ub cog no xwb, peb tes cog dlib cog kua txob sib saw plig hlawv na, saib tsob kua txob nuav txi zoo heev na. Txi ncw tag tag ub. Muaj ib tsob txi zoo ib yam tsob nuav kuv xav yog cas tsob ca li tuag na yom ces kws peb muab pov coj noj noj hab tes noj taag tes tuag lawm. Tes no peb cog quas paaj quas ub quas nuav sib saw na. Cov paaj no, cov no fum hab zoo kawg nyob qaum teb na ces no thaum yog ib tsob thuv sab sab na, kuv thaij thaij kuv muab, wb muab txav pov tseg tes wb ho cog nyuag paaj hab ua nrau rau tej no lawm. Xyoo nuav xyov yog cas cov apple nuav tsis tshua zoo lawm koj saib. Kuv tub tsuag tsuag tshuaj hab kuas zoo cov apple ca le kaaj muab noj taag na yom, tsob no tsis tshua qaab muaj ntsis qaub tab sis cas kaaj muab noj taag lawm hab txiv tsis tshua zoo no xyoo no na. No yog cov nyuag apple me aiv hab lub nyuag ib tsob ntoo no muab ntuv taag cov nplooj dlav dlav li nplooj siv lav os ces ntxhuv kuas swb swb thaum lub caij zeeg mas cheb tsis yeej li. Tes nkeeg tes ua sab muab no ntu pov tseg tes cog paaj rau ib ncig no xwb. Tsob apple no los tub tsuag ob peb lwm tshuaj kaum cas kaab muab noj taag lawm, tsob no mas qaab zog tsob puas taab kuv thaij os. Kaab muab noj taag no ces xyoo no yeej tsis tshua txi hab tes kaab muab noj hab tes zoo li no lawm. Kab tais tau rau mos lwj noj xwb lauj, mos lwj nyam noj tes mos lwj noj xwb lauj. Tes no tes ntawm wb tog tsev na es kws muaj tsob ntoo no hab tes kub kub tes tau luag nkaum ua si no. Ces zoo sab lauj, ua tsaug rau suav dlawg. Tsev no muab cov nyuag khoom, muab qhov nyuag tom qaab tsev laij laij cog tau txiv hab nyuag khoom noj qhov me ntsis me ntsis. Es muab tsom rau suav dlawg pum tas cog tau ob peb nyuag yam khoom noj kua txob ub no tej hab es. Cov phooj cov ywg, leej twg ho tsis muaj ho noj los ho tuaj paab noj na, cog tau ob peb yam hab, dlhav dlhav tuaj dle noj hab, paab noj hab na, noj tsis yeej li hab. Es kws sib ntsib dlua nyob zoo me suav dlawg.